Emang, mukthang wngliya, khapang tei Ayesha de boman. Busuk naitok borok Emang wakana. Pia mutai rok borok Emang no mukthang khlaina relia. Omohani kaisa mangpuli kasoi faike belai ken kha rajang nai kokthai rok bai rok. Chorilam block by khobjak Ramnagar amchaini paglibari ni takhuk khapang de borma. Tongthuk chathuk ni bisingtui khatung khajani bisingtui ni tini nogni gothar ri chumai ongkhormani kaijakna hangai phia bini o kaijakmani panda kisisani bagai tini kwpulung angi mani bo jebai kaijakna hangai thangka bini mungkha Ayesha de Burma manai Ayesha de Burma tini bono hawo buya tiyo buya nokha buya tola buya os naithok sangsar no yakari kalami thangka omohini kaisa belai khena kha rachik jangni mangpili chini bisango kasawai phaika cheli kholam chaini Ayesha de Burma tei Ramnagar paglibari ni chini taku khapang de Burma ni naithok kailai bari panda songsajak mani phia tini o kailai panda mokol ni mukti yengai pasawai phaika omohai mangpili ni kokrok sanani thangka ke sago belai khena phan keringi thang sak beli phayo bayablo mokol ni mukti yori phayo bayablo tangai himba omohai belai khena kha rachik jangnai kothoma ro belai khena khaw dukhuru haisi phaidi bayablo details chung tini khapang tei Ayesha de Burma ni borok knaini kothoma rong chung tini norong biskango salainai o mangpili ni kubui kok rong khnanani norok ni thani phamre tong omolang saimanlia phia okok no khnanani sikang norok khakra khenna di bayablo tini kok salainai khapang de Burma te Ayesha de Burma ni kok thainu bayablo khapang de Burma ri chum kathar kanai nokni ongkhorka Ayesha de Burma bai kathar kailai panda sunamjak chongjak bini bagani bo kathar ri chum kathar khabai kaijakna hani nokni ongkhormani chini সমাজনি রীতি রিবাজ তৈ বর্ণ কাইখা মোটামুটি বরংনি কাইলাবারি নিয়ম সমাজনি রীতি নীতি মানি হইনো বরংনি কাইলাবারি পাইথাক দিগি সগৈখা ফিয়াবা আচমসা অ জাগা অন্য কাইসা কতরমা পাতিমু পাতি হই থাঙ্কা ও ককনো সানানি থাঙ্কা আংকে বেলাইখেনে খাই অগৈ ফাই বাইব্রক আতমসা Ayesha de Burma লেঙ্গি হাওয়া গলাই থাঙ্কা পুইলা বরক নগনি বরক রক গানাগিনি তংনাই বরক রক ওয়ানসকা যে ফঙ্গানি চিমি মাইচা জায়গা বখর মিহিমি কলাই খানানি পুইলা কে পড়ো অমন লাইতে সাকে নাকা আসক সিরিয়াস নালিয়া অমো হাইতা বড় খা হয়তো বা Ayesha de Burma ফংনি সিমি মাইরক চাজে গ্যাস রংনি ফান বখর মিহিম কানে ইনকে বনো নক বিসঙ্গ তলাঙ্গে কিসা তৈ রক থানরে লাইকা লেহেন রিখা অমো হাই ইনকে বড় খা বত্রুক রিকভার ইনগে থাঙ্গানে নাই আফরবু Ayesha de Burma ni জরা থাংরে তিসাক বিসঙ্গ দামও কষ্ট হই তং বা বিনি শাকনি যে স্থিতি পজিশন বুসুক জরা তলা অংখরুক অমন কেবু বিনি গানা গিনি তংনাই অমন রমি মানলিয়া যদিনো অ সিচুয়েশন রমি মাংখাংকে বরক যে ফুরো Ayesha de Burma হাও ফিডিংই কলাইখা আফরন লগে বরক হসপিটাল তলাংনানি তলাং থাই তংমাননি ফিয়াবা নকনি বরকনি বা লুকুরকনি আ জাগাও তংনাই রনি কিসা নেগলিনসি নুক জাখা kalaimani logi ni jodi bono hospital tlangi mangkhang ke phia tini Ayesha de Burma chini kacharo ka thangnogi mangkham but bad luck by brok chabona tamo dos risina ge bin yagulo jefuru bono tiro khani nok ba rog rewi kisa res khaimani yagulo bu naikha je bini situation truk tola angkhoro bo recover ni phaising thanglia ei afrochi nok ni borok rok bono puila Bishalgor Mahakuma Hospital tolangkha o jaga talangmani yagulo bono GBO refer kai at the last moment by rock chini manai Ayesha de Burma no narigi mangi botini o singjano yakari kalangkha wan sugi de nai bayabo je kaijakna hani thangnai khapang de Burma ni bokha bomo hayengi tonghna bo jaga ma tonghna bo biang thangnai tamo khainai tamo janai tamo lungnai amsake kosto ngui tongna so ashe kotor Emang wan sogui tini kaijakna hani thangma ba
motai rok tamo lila khai rika mo kebo sai male so omunang sana musuk bai rok motai rok bachuno sarapsani bagai o hasa ka ro horo kebono ba dakte telangi thango kebono ba ulo telango pia bai rok salse salsa chen jotono o sungsalo maya kana haifano belai kheno bukhao kosto nangka je omohai kaisa kthar samungni dino kaile pandan dino omohai rok ni ake belai kheno chakhamo saimaliya bini phola kthar shantini bagai ang motai rokni thano pray khlayo omohai rok phainai sal rogo kebo baitang thung motai rok tono hamare thung